Jeh chu, eiho loi Manipur a, non-Naga te hi mi lakh 4 vel hiu chu, approximate, adang, lakh 4 vel hiuva. Jeh chu, eiho percentage hi ete hile 0.38% among tribal population. Tribal population lah a chu 1% ting jou lou hiu chu. Rajasthan te hi 9% ahiuva. 9% lah a ji 96 lakhs lah a hi 55 lakhs Meena te. 55 lakhs Meena te le Meena te khan around 5% form jou chu. Tribal population a 5% form jou. Jeh chu tribal te i kihop gol dan u. Tribal tamna koi ta he, Manipur ahem, Nagaland ahem, Mizoram hem hi doi lou ahi chu. MP tam, Rajasthan a tam, Chhattisgarh le tam, Jharkhand le tam, Orissa le tam, Karnataka lam le tam, au chu Maharashtra le tam. Tribal tam a tam. Eiho hi tribal lah a chu tom loi ta kiu. Ale, kum nga UPSC exam na kong en a. 2021 a eimi a pass um pouva, 2022 a pani i pass u. Eilam mi 2023 khan pali i pass u, 2024 a khan a pass i um pouva, 2025 tu kum a result a nunung pen a khan pani i ting kit u, pani i pass kit u, allocation chu um taktak nai pou bang a mu ding um kihe lou. A um dan chu last 5 years a chu eimi lam pagiet, pagiet selection kimu ahi chu, pagiet kikai. Meena te chu 160 kai. Achuti le Meena ten a share ST a, UPSC a share chu, a seat share chu bang jat hem ti le 42.33%. Ama population kha bang jat ta kha? 5%. 5% lah a, a job hi 42.33% a share mu jou au chu. Ale eimi lam te, Kuki lam te, i kitai te. Population kha bang jat he share kha? Population kha 0.38% mo. Job hi 2.12% ki jou ahi chu. Ale jeh chu a population to a job ratio hung lak doh ahile, eiho loi hi 5.6 times of our population kai jou. Meena te hi eight times of their population. A population pa to eight times a sang jou chu. Jeh chu hoi tak cha et det det le Meena te chu i phala de hui. Mo. Ahinla eiho le tribal lah a cha bor thei loi ta hi thou hiu kha. Jeh chu hile lungkiatna di um nai lou ei. Lungke nai poi tiu. A tribal quota, tribal, among tribals a compete bol ding hi ta leu in le. Eiho a dinga unreserved category kha hi jing ta le le. Tribal te compete jou mama nalai hiu. ST quota compete jou mama nalai hiu. Lau thong diu nai lou ei. Ka ti nop ahi chu. Mo. Meena te nok lau jeng di lou. Ama le thim thou, le thim thou, thim le thim kibor di jeng ma le. Mi na gen phat le, midang khenkhat na gen phat le, houlimna ka het sek, ka het sek chu amau facility hoi ai. I ti sek u, a ti sek u. A facility u khu, eiho sang a hoi jo lou ai kha. Churachandpur ti khu khat a khu college pani hial um lou ai chu. Jeh chu le government college chau. Amau le Jaipur kiti chu Jaipur a hung jou chu mi tomcha hiu kha. Delhi hung jou chu mi tomcha. Jaipur a tiu chu eiho a ding Imphal bol ahi. Imphal a lekha va sim jou kitam lou ai chu le. Churachandpur a. Churachandpur educational facility a hoi dan, coaching facility a hoi dan, college a hoi dan chu amau le pha lou au kha. Shillong a, eiho Shillong um a, Shillong context a en le hin, Shillong a i facility a hoi dan, i college a hoi dan, environment a hoi dan hi, amau sang a eiho a hoi jo ai kha. Aleu bang ti pha lou mau. The only difference is hard work. Thil dang lou. Amauvin staff selection exam ding te chun nikhat a dakkal 8 sim pei ahiu. Graduate hita, post graduate hita. Kham haksat jeh a, SSC G, CGL G. Jeh te khan nikhat a dakkal 8 a sim u ahi chu. Eiho nikhat a dakkal 3 le sim pei lou. I football pet diu toh, i Korean serial et diu toh, i bang et diu toh. Kiting jou mama lou mo. Jeh jeh chauh a kha kipha lou e. Adang a facility u, amau a sang i va tom jo lou e. I thuak, amau a sang i a tom jo lou e. I thuak hetna le, i thuak pilna le amau sang a ki intelligent jo e kha, IQ level le amau sang a sang jo e kha. Ajeh chu i gel ahile, a general te, a mina te chu jo ding san koi tai ti mo. B team dan in koi tai ti. General te hung tou ta. General te an tong. Kei sepai kahi. Sepai hi ST quota um lou. ST quota um lou ahi chu. General te toh ki compete vek bang na jouse. A promotion ding hi tai na, course hi tai na, bang na jouse ta le le. A general te le thu kin pha tho ahi kha. Phalou hi dih lou. Amau la kei um le thim lou pen ki dih lou ahi. Ahinla, i phak sek louna chu bang em til hard work bok kha. Jeh kha, loi te toh hung exam a. Result hung phat le chu, anem pen chu kisam lou, i phak lou le chu la tam tho, i pha lou le chu tam tho. Ahi ka phak lou te ho kha, hoi tak cha ka et jui ahile. Ka phak lou te kha bang jeh ka phak lou em ati, ka ti le, a hard work kha ka la phak lou ahi chu. Amauvin, nikhat a dakal 8 8 lekha sim pei u, en dakal 2 lekha kisim. Phak lou dia sa chu la. Ama mark 80, 100 laka 80 amu le kei dakal 8 sim tia khan 100 laka 80 amu le, kei dakal 2 ka sim ahile chu, proportionately ken mark 20 ka mu ding tina ahi chu. Ama dakal 8 a sim u mark 80 amu uva, ken dakal 2 ka sim a mark 60 ka mu le chu kei thim a thim tina lai ka chu. Mo le. Jeh kha chu. I weak point pen chu bang em til hard work ahi. Khat khat in vak en i tiu. Work smart ti phat le. Do you like reading, writing, speaking? Ahilou le mi laka la din le le khop sa vek lou mo. Ahilou le school vel le debate competition, public speaking la va chi le le khop sa vek lou. Ahilou le poem vel jih la thanom em, diary vel la ki maintain em. Ahilou le ji khun mi nong gen khau em ji ko thu la gen thim em, ahung ti khau em. Ahilou le language tu pao chom chom vel la jil u tem. Ji chu la hi le work smart mo. Ji hi i trait chom chom hung ki en di hi ji chu work smart la hi le journalist line la chi ahilou le teaching ahilou le i writer la hi le le mo. Lawyer la hi le le ji hi nanga ding career hoi a hoi. Ajo a bik takin tulai content creator mo. Content creator te ho hi em um, em um atiu le ki en pei lou e chu. Thil khu a gen khu amai u, bang e, amai u camera koi u mok gen hi lou kha. Script hoi tak cha a gen diu ho kha a jih tha masa uva, a kising sa uva. Gen tho ahiu ji content creation na ding ahi, mel hoi chau ei pu. Ji hi le thil ho jih thiam, thil gen thiam ngai ahi. Okay. Tu hi a second na vak chi tinu, ji hi mathematically smart mo. Dan a u Sang gen ko angka thiam. Khenkhat hi, ei mi ten ji hi maths thiam hi i ngaisang u. Ji hi maths thiam chau hi le ei pu. Number smart i ti pha le puzzle ti vel, ahile pattern ho lung a lung lut. I nu teu ho vel pon ga thiam a thiam ho khu le, a jem ho, et thiam ho khu le, number smart deu chu. Maths thiam chau hi, tina hi pu ji chu, chess ti vel, sudoku ti vel, kihel vel thiam, lunglut ho la hi le, mathematically smart le hi thei le. Tu mathematically smart i ti le, systematic deu a toi la hi, khenkhat te chu, la loi te ahilou le, la nu le la pa ahilou le koi ma chan la thuchil na e po. Ahung ti kha ve. La thuchil king ken ta loi nang pi hi po. Ti kha kampau ti lou po hung ti ang ti kha ku le. Your number smart. Ji chu ti ko career la choose thei chu engineer ahilou le scientist ahilou le research lam a la lut le nanga ding a. Phat ta phat chom ti. Ajeh chu la chem choi na lam. Ahilou le pen ken la, la talent ahi ji ken ti ahi. Tu hi a pathum na ding picture smart mo. Lekha sim to lekha jil hi. I het ngai nu le pa ten le, cha ten le. Lekha sim tu, Sasan, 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 build the Taj Mahal. Ti kha lekha sim mai chu. Lekha jil i ti pha de le. Taka Taj Mahal khu ko si mai do. Lekha phe do, Sasan ei khu lam mai. Taka um te la ta chu, jil sim ngai ta lou chu. Ma, jite ni ti kal chu le thiam mai ti lou. Jil le sim hi, a ki khe khop mai. Eiho hun lai, keiho hun lai kha ti tin tua, U Siam te hun lai ho toh le hung kibang thotho e, keiho hun lai le hung gen mai jeng katin. Jingkah dak 3 a thou a lekha sim a, avaima loi chu dak 3 a kithou in lekha kisim in, dak 6 teng lekha kisim in. Ei bep lekha sim i kisak ahile, in mai lam i va che le, khojang a dur tha jing. La, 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 tia, lekha sim hem, la sa hem khe lou ma, kichop thei December tarik 1 a pat kho. Lekha sim ki chu, hi chu. January a pat a, November chan kha teacher ten lekha eijilpi diu kha kijil man lou kisim ata chu. December tha sunga chu kal khat vel i nei sunga kha kisim char char bangma le lut chom lou. I va exam le line 10 vel hetna ding kha line li vel khe ham ham. Chan kha kinuse jel te kha kium ahi. Hijeh a chun lekha sim kiti hi i ha bol sang lekha hi ha jil jo ding ahi ti hi ka va gel u te hi.